Siahan dot siagian. Marsuara hamura janami. Iya salah. Kurang. Siahan dot siagian. Marsuara hamura janami hula-hula na poso. Boha. Dina pasal ulusi menoko manortor. Gabe jala horas. Lima hula-hula na diabangan namin. Lumima yung mamuse, tulang namin manulang, do si tanggang. Mangyong mamuse, tulang rohor namin silabat. Mangyong mamuse, mora tulang namin manulang, do mora niya namin lubang gawal. Uluk mamuse, hula-hula na maramarangi. Sagara, si Torus, si Tanggang, do Raja Guguk. Sama saya tulang poso, siagian, siahan, Kuta Barat, do Sinaga. So ini mah Raja Nabi diuduram di Haroromuna.
Mulwa tarawam tuangat tarwasa ala aja orang berkoin ala dotong nama ini tidak. Ima di hutihan ni hutihan ni nakta ima kana tulang muna. Cung ni pe kau hutihan ni tulang nei kang baru. Ika mulai diunuh kamu patuhan ni raja ni pamuruanmu ampe menjitu kamu roham mereka serikat. Gabe tulang. Anong nga mardos ni rohami di baga sa tikyon. Nain calon nang makodang mulai-mulai di rohak pate. Gabi ako noras alani amang parmusin nami siajur mulai-mulai na siajur mula tompa beda amang makodang mulai-mulai jala padubo matugodang sopa. I don't know.
Jadi mau akan utang masih kola, idok rohanian asa gue bertelepon manor pulsa deh. Oh, lo, itu kapal mah. Idok rohanian, gua pulsa nari gamma deh. Jadi mak dia mau sih nabi tulang. Ya be. Sunu ngajong kami siap tulang si regar, neng pasahaton. Songo silas di roha. Tu bebere nami, doon ak kabere nami di lokasi seperti kenal. Orang tu sila ba? Oh, Buang sila ba natok? Suara mo. Ima ni. Ulo nami masalu na. Ada tidak buru. Jadi masih apa nami? Jawa dia ulah sa kali ni. Bisa dokter mai lah. Gabi mah. Dia baru musim nami. Asa sa kami yang perintah ulah di luar senario. Semua dari nami memang itu dia bata. Masa atap pasu-pasu. Asa gabi akan bekakan na asida. Sino na pinan asida. Si Brumagora ma kaberi bera nami itu juran nario. Betul ma godang barmeme bere. Ada
geleng muna marga si Barani laho pasahaton sulang-sulang ni pahupu alani raja nami si magi aku mana kamu ada kamu kami sama turu-turu di si Banganon bison molo tupe tung soni naboy tupadi basa tikyon molo tupe na bata dopu kamu tahu kamu teh sida baheno ma raja nami masih jual mahidate asana sa pa sumundok ina tua-tua asa titip mana tinoba udok malas di rumah waktu itu saja be turu-turu si Banganon nawi pasahat tapi pasangapok kamu hula-hula nami marga si Oping amat tadi batama natokong mana bay dihita sa loob na pasok-pasuna asa sahat masolu sahat patubortian ni Tigaras tungong may dirundang ni bulan sahat mau pasahat kami turu-turu ni si Banganon sahat may taliling mangulu koras-koras ifas-bas Tuhan oke salam sehat masa yang gue tahu nggak tuh perpun nama aja tuh bagas nih pangkulan uria nah satu sidan Semua buat kami do dek ke semua turutu, macam dia yang turutu semua turutu, mengukur anak mengukur yang dek ke sahat, ada sahat nauli sahat menerima suka sahatun nyawat dan wartua yang betul tuan. Dek ke situ, di rumah dia karena roh, ayam di tidak kesana mulai sebelum saat produksi ini, makanya las marihamu persaudian las marihamu nak kesana nang hamoral kesahatan nyawat dan mertua di kota. Jadi masih orang tahu tuan, orang semuanya lagi namu di mana. Deke sahat, deke diyo, deke sinuruhulo. Doon ikahanlas, doon ikahat si Pailoho. Satu lohok mah, pas-pas na makin batas, batas na tulang itu. Sa mga tek sinuruhulokin, asa kapat dulolo, mangu kapat dulakuan. Sakay sa ulo, mangu, mas bahin nga tongolo ke dulu. Asa, songon tiyoni, ay kima, si padalaw na mo, bakit ko, doon ka pa hukuku, dipikina, nung maaduk pang pinadinalahan mo, dapat nandiyan mo. Asa sa kanila na tuwa na matok ko. Gabas sila liyan mo. Higan din na lagi. Mas matulong mo na masahat to. Sung-sungan ni mahong na madyan bakit. Sunang mo naman. Ngawa boy, asa penasahan kemudian di bagas sadarion. Napasahatton sulang-sulang pahok pudo na sida imatu laulan ni sida markasi hopi. Alani Tuhan na mangido mahami tuho. Asanggiat maho Tuhan na mangaliw din sida sada ni roha do dame na sakkoy iman na marhula-hula baru terlumubi ng kami nung na marsahutan. Asanggiat di bagasan ulaw nol di bagasan las ni roha. Jalan na homa Tuhan na mamuka ulaw na do na paujukon. Asa di bagasan dame do las ni roha na sakkoy. Isot Tuhan si panganodo sinumon merade di julo nami. Na pinadupan ni banon na hasuhuton. Ala di paso-paso horo Tuhan sa loob na kalimutangan ni Nesida. Mangino do hami Tuhan tuho. Asanggiat matuha jumulo paso-paso si panganonon. Asa magkorhon hay pasot kupatang nami tau gug o tau sibu. Tau sangak madito Tuhan. Kumuto hami Tuhan perdusa na gudang do hami maradok ko nang maradok ko ng kadungan nami. Mangido do hami Tuhan tuho. Asanggiat matuha sesa kedusa pangalasyon nami. Asa unang gabi adogi Tuhan mangabadi akapaso-paso ng pasatong mutugan o palmar sada-sada. Asi maram Tuhan tangyo mapangidon nami yon. Dibagasan guarnya anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martangiat kami tuho. Amin. Amin. Mertua mana mangan? Atau berdalam sebagai lopan. Berdalak kamu sebagai lopan. Atau apa kamu? Nah markota dong nasa markota sejalan. Jadi
ni Tuhan ido na mabuy na mabayan hita boy rapat marlas ni roha di tikyon dilas ni roha munai hamu yan akon ni dongan nami sa punguan ima inatao pusirada doho dohami dongan na sa punguan marlas ni roha senggia ma tujolanon lam tu dengganap akka parnguluan songoni nang akai bebere nami i dabot akka nalululan na imaka na pakarejo tulus sudah kasih kolana margogo hamu di pergogoy tuhani mga luluya ka narikoti di ngulumuna si ganupari songonido ison adong do sa aturan niyan kadodo alay tung nagatini ulos pe man songdi penonon di ho eda on memang aturan ni pungon nami doon balas marohan eda majalo sera semarohan sa ujung ni pungon ta dibaga seperti pianon songoni majolo nata siap kami. Jadi amang permusik nami neng manjalang mahami bedamang majo musik na hobar tu si Asasa na nauli na rin. Manulang ate sira jauluan gawe makun horas diamu apara nami si manulang mulai sadari marapara mahidate molo di jolo ami maripudi molo hami di jolo dia kaulah di pamurota amu maripudi ate gawe makun horas jadi mulai ate mari tuata mulai ate mari tas naktar majalo oh lah lebih baik iya sakay na iluan na pinasamabat. Tunggal gama pas-pasin ni bata, di basaton na ito pa kalimot ka. Matutura dyan namin. Kang idoli, saya makang yang minta tumat bata. Nung nga nga pamilit ka mo, bunga tumuna, imaahadun muna di dalot itong hako. Opo, buwas, basal ma amat bata. Dinala pasahaton pasbasuna tu pakilamot ka. Opo sa kanila na dua mga toko. Gagasiwali ang may pinagisa ni Panglapo. Nung pasato ang idoli, tuwa ko ni mo ko tuhami, ipas mo na pagtupahon, ipas mahami mo na dadro. Matutura dyan namin. Para musik namin. Dito, ito, bagaya siya. Nung naritiniti ako, natin ang balulan, nagigong ng tao. Nung rabo, nakakuha siya, lima di mapasato, tulang-tulang ibaho, lima tuklaulan, doon tubunan makasiobing, nang tuhari tulang magkasinunin. O kaya siya, doon to ako, balgapin na tiyang kumay, ho, doon magbulat na. Tumiisip ay kalap ko, nakakuha siya, tong dohot to bukod ito lang. Tuho ito. Molo di jolong siopik ko.
makan sipol julunan yo ito mo ko siya mo ko manulang ko hatong po ho tu bagas nan panglima tanya ko nagogo siya duhari ulan pada hatong kotak natal ko asa tong ilo ina tu ama dolak ko bae pagka hodang nay bulong nay makajali mo ta tuliyo pa ho bae ko siya mga laka saya tujuh maho dapat asa ay majula-jula minay makajula-jula sa batu jula-jula nay binak nay kita turya kahadapan yang hadap pas-pasuan ni nani lian hula-hula muna nani lian salah kada apua mumay maktongan jay asa tutumay na tu tiyo lumar pa sa tunay ku ara nago tulang-tulang ni bawangku saya unang mengubah saya unang mapos mose yak kapas kasih na pinasaka ko matutu Santani mama amang raja bro Santani maina ina solibra Santani aduna Wataran tu masahuda Laro tu masahuju Niara namion Madua ma lekko ang baru iba ihuk ma pangiring ni bawah matutu jadi aku langsung pasal kami boleh nak pulang boleh dia pulang mbak terserah dia ni alain dah rumah tak pulang dia langsung banyak pehon jadi kalau pulang kejang bedoan namanya baru jadi pinati ko kuzur manuna itu kita bilang batu silak kelak mengelakan orang rasa itu sih mana buat persoalan madu kamu amat penting kami berapa satu dulu pecah mah beka ulo musik nak partu sih Satu nomor ini, satu nomor batu, kosong. Musik.
padaku na berjuang dalam bomaniku toho maho buruni raja dinodoni dai lagi Hari kau mama pesta sudah kirim saya lau mama pilih Maruyotik nama sekretari. Udah mas kira tuh Berparti tok boy lo. ini banget kirim ID dong. Aku has pinali rohani ng uday. Bolo tungarok pe, akan nama baik tunong negatif. Dan dia, suatu pemikiran negatif, yang positif saja. Jadi, awle donok udah saudi. Ada kapulong kecang-kecang. Asaru baru rapa na poso na si Tibolata. Halak na poso do pe, masuk boto sa hata. Songonon le. Aw sejak kudada like kusbarani. Gudanggo si Tiruan. Dan si Ngoton si Tiruan do. Beda do si Ngoton, beda do si Tiruan. Iko si Tiruan do rencana mi. Iko si Tiruan do. Anggo si Ngoton gudang. Alay ko si Tiruan. Isi udada like ibadah dia di utot jadi non. Macai las doro aleko. Jala juru biamu do inang dokon. Nah kamajo tupe hola minang do tinggal. Las doro hatu yang enggak bohamu songon anak-anak. Alhamu do naing na boy martu kepikiran na jonok pinang don. Auda ko pikirin noni. Jala husak sihot deh. Jadi ope lekku. Do di botokku. Sabar malekku do di botokku baju-baju inang non kalau tuh perong na hurang. Angwau menurut udang nama muji inang rokok purregaron. Dan arong ibotot dia mujamit deh. Songon kuda na hinang. Kapola udang makatai. Na tulus-tulus nilo. Iro si gawe si ibota du arina nengro. Jadi lekku on arong do mandar hela. Sono bikin akainya dibangun dari hamu abeng diurai las dulu aku bah bangun abeng lekku sebaranyon diurai mado mulia hati menghita puji Tuhan ini Muhammad kita hari pason doh tak kasih gajah ngomor kasih rezeki dan na bolohi kan nama kan ikut sonari jalop tada ikut warina neng roro bolo sinua den na bulu doro sila kasinua penauli toko sa boy do penauli deko perlu kita saya berdisi ada pola jamita kuleku ego di peruli leku Perjamita do hilamu perjamita do hamu angkau si jamita do bara jadi lepas haton mandar helon ba ay bodo leku naik masirik-siring lain ke pesta ay bodo lain naik tuji do kegunan nyom tu pada ada do apalah mereka yang pikir-pikir dong kalau melek-melekan nolong kalau dua adong ko nama jahat adong ko nama udom jadi songan iman jo laiku jadi no dorong sopa satan lombai mayo amak pada nami gabe satan musik
Gabi sana. Apa? Data di kurang mata ko pinangay dito. Sibur orang mah musaluna. Sitok kama panay na ito. Nabi natin kukujur mari to pinitabian. Manang tu dia pe mangalaka. Tu si marapota parsauli. Mado tu. Sudah marapota duli. Alani rohon ma. Balik tang mabagabe itu mudah sudah doan. Ada ya mang separani. Gabe na kami. Kanu gabe ay nung ngatakas kita man separuluan. Mado. Mesta batua palingoban si Borok. Amat taribataru nomor 2. Horse maita salu na di parolo. Sa ni sulu sama tu boten. Pasator nama sonari ulo sotu kamu. Sama itu tuang gabian. Saur mahita to pak. Mado tu. Pasar tamu. Musik. Musik. Kamalo. Elejo Kopina. Tinggi. Situ tugas sobat ama. Halo baru nanti. Sebenarnya lot itu. Jadi tuk songono pe mai karoro nami las maroha muna. Alam nga anong gora. Maria
Berapa do buona tulak kirigan nasa hak dua mo na diso ata oh lindaroha berjul mahami jadi mau lihat tema di tuatta mau lihat tema nang di bata di bagas tikio ada besar di Tuhan ini jadi atau dihita tirurari di hamuna berenami di namangkar naku kamu hula-hula si hoki jala takas do tami disi kami marga sirigar tulangmu ito kesat tikyon di namangkar silok tulang naku kamu tuhami tumubi di hoki na tuhami tulangmu sirigar jala do tuhami makalatson sulak-sulang na binaymo tuhami sa lupa marhitin di bagasat tikyon perlu kami hula-hula mo laho mamulay kamu mulu hujar kami sejarah di hamu tere umabiham hape sibuang berita nauli jadi mulu sibuang berita nauli jana Tuhan ma nani yang dibagasak kamu biar putih permata kamu tumubi ma nang jak kapuki asai guru-guru magurang namit-mit pagkana na magurang say daputan ka rokak ma nasindari si pasahatong nyamak na martua di bata maikpe kami tulangmu nasian si borong-borong di bata ma baik kamu mulai sedari on rodi seliling-liling na maikot doon like pasahatong namin maulus Tuhan yang waktu nilai uluson pere nabudo karasa mo budo samon anggun nilai niya kaulus alay pasu-pasu ni di bata marhiti kami tulangmu bisa hakkom na itu kamu so malima siap kami tulang mau narosian boleh dipacu mulai kita saat tayo maju hatau turun at tubunan naroso kamu may sari maju asa tu may nahari-hari di pertukuan ni huta sa tubuan anak nomor sana mau do buruna makka nomor 2 asa sahak madauni sahak madading ka sahak isul masalah tubatian tuka sahak tamen mo mulusok kamu sahak mau horos sa lagabihan Nakalingkan apala sugo do tulang ina sida. Kami betong do tulang di soda deh. Kami penduduk na deh. Jadi mak dilai kusi barani. Dok di botokku. Yari naun di bulan na ding ganot di batu pahamu nang imana pasahat ta sudah bahop muna tuda-huda muna siopi. Masela sier. Alanido itu suang sone nang lai di basi barani. Akasima dua muna ede muna bawa muna. Kami tong merlas ni roha meratapak di zon ima songon dalam perhitian mengidu Tuhan kena pinok kamu na ulau di bekas sadarion ang yakma dimulai sadarion benas nakap roha muna dibuka rauli jalan ditanggot na kapas-pasu muna nakuk kamu tu dulu dapotan akka pagkagan aloma tuat kamu tuturuan dapotan makual natin matutu zakap dohot di pangiduang muna kami pedok na bertanyang maritang na mangulo asal gilat sudah kabere do ibebere di bawah apa sekolah di Tuhan bisu dia akan nakarejo dapot akan napinasik tadi rohan akan nang barasahotan bodo tumadong rencana anak dapot sirokan itu di jalan tong main buidos rohan nasida dulu amepe lai donon nami do hatan nawi hatan pasu-pasu nakaning nung masalah rohan nabi na pinasak muna at kasilas ni roha iba jubut nama saudara ini asim barang itu saya ditabay tuhan badi hamuna kapasu-pasu gabi na nula muna sirun na pinamuna sehat manak salu na akka pinopar mo ison laiku tiwag kami somon ulos na gajang si torok rabu asal dia mah memberitahuan gajang nyumur jara tu torok nama pinopar muna tuari ari masugot imatang yang nami berhiki ulau mula di bagas sadarion di lain iba dohot di foto iba asapi nanti kau kujur tu dalam ditapian dia behamu na saluhna lain ku botok ku beberek kurang berek ku manganak ka tu si marabotan parsau dia di lain iba akan yang hatang itu lang muna kacala soal na sida matokot kamu sibo berita nauli alay berita nauli unang mahulang di bagas rohamu iya ane naing mandatari da berhenti perbuih
tak lumubi tuak kasih tuan natoro kerajaan yang hula-hula pada saluhuna asang dia parita ulah sadira tarina maperbuih na calon muna parita masupaku naon jina lumuna sinak kerajaan yang hula-hula pada saluhuna ima cidonan niba tulang niba atur haduka betul-betul gumurbo atur habidi betul-betul gula-gula ngoti rodang ibu dah neng saruna tua mai botok kurang laiku paling ngiri popo satu nomor ini sa nomor noro masuk tuh ima kata siap kami dia mang udah niba wah mang udah tetap nah esa bulu asep tersapa sepasu nak kani ina mah jadi ima di apara niba nasian pematang bulu ina mah masuk tenakan benda kono pasa kepada nak kani asal pasa jual nakon asa dambai nasian pematang bulu asa jelas di boto itu anodo layon naik narodo hamu nasian ina mah cari silong komi mah boleh ada mah